di las edishɔn ɔf di program Good Morning Salone fɔ dis wik, we de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy 98.1 FM. Tide na Frayde, May 23rd, ɛn wi we de bring di program to yu dis Frayde mɔnin, mi nem Adeyemi Jackson. Ɛn mi na Kalifatu Conteh. Gud mɔnin. Insay di program dis mɔnin, sɔm pipul na Tambaka Chifdɔm, Karene Distrikt, dɔn rez kɔnsan bɔt sikyɔriti afta we dɛn alɛj se Guinea sojaman dɛn dɔn tek plɛnti pat ɔf dɛn chifdɔm. Rili, wi sikyɔriti fɔs dɛn we de na Tambaka nɔ de na di pɔynt dɛn usay wi ɛkspɛkt dɛn sɔpoz fɔ de. Bɔda i fri fɔ dɛn. So di Guineans dɛn, dɛn kin kam sidɔm ɛnisay we dɛn want. Wisɛ dɛnsɛf, if na so i de, dɛn ɛnta pan wi smɔl. Di Guinean pipul dɛn ɛvri ia dɛn de push kam fɔwad. As mɛmba dɛn na palimɛnt dɔn gri fɔ 10 pipul fɔ go sav as Ay ɛn Apil Kɔt jɔj, di Dɛpyuti Spika na palimɛnt, Ɔnɔrebul Ibrahim Tawa Conteh, se wan chalenj we jɔj dɛn de fes fɔ gi jɔstis na bikɔs pɔlitishan dɛn kin kɔl ɛn tray fɔ fɔs di jɔj dɛn fɔ chenj dɛn rulin ɔn satin mata. Ɛn tide insay di program, Radio Democracy go luk insay difrɛn aktiviti dɛn we gɛt fɔ apin na Fritɔŋ. Wɛl, dis ɛn ɔda stori dɛn de insay di program, plɔs di chiaman ɛn infɔmeshɔn kɔmishɔna na di Right to Access Information Commission, Dr. Ibrahim Segashaw, se di kɔmishɔn togɛda wit dɛn patna dɔn rivyu di Civil Service Code fɔ mek shɔ se pipul we kin aks fɔ infɔmeshɔn na pɔblik instityushɔn dɛn gɛt am bifo 15 wokin dez. Mɛmba se yu de lisin to wi layv ɔn www.radiodemocracy.sl, ɛn na Leone Rock Metal Group de spɔnsɔ Radio Democracy fɔ bring di Good Morning Salone program kam to yu, powered by Africell. Yu de lisin to wi frɔm akrɔs di kɔntri frɔm wi patna redio steshɔn dɛn: Radio Shalom 89.5 na Koinadugu, Falaba Distrikt, Radio Malen 88.5 na 88.5, Radio 1G 101.3 na Pujehun Distrikt, Radio Kolente 90.0 na Kambia, Radio Moi 105.5 na Kailahun, Vopad Radio na Waterloon, Voice of Sandon Radio 95.7 na Kono Distrikt, Voice of Karene na Kamakwie ɔn 98.0, Voice of Masoru, Pujehun Distrikt, Jange Radio 99.3, Lower Bong Distrikt, Advocacy Radio, Port Loko Distrikt, ɛn Radio Katbami ɔn 106.7 na Tonko Limba. Yu kin bi pat ɔf di program bay we yu go sɛn yu mɛsej to di nɔmba 077 981 981, 077 981 981, ɔ yu go na wi Radio Democracy Facebook pej, usay yu go fala di program layv ɛn drɔp yu kwɛstyɔn ɔ kɔmɛnt ɔn di ishu dɛn we wi de diskɔs insay di program tide. Wɛl, bifo wi stat fɔ luk at ishu dɛn, wi want fɔ tek dis spɛshal mɛsej frɔm di manejmɛnt ɔf Radio Democracy. Di manejmɛnt ɔf Radio Democracy 98.1 want fɔ mek ɔlman no se di steshɔn nɔ go alaw ɛnibɔdi fɔ kam na di steshɔn ɛn prich et, vayolɛns ɔ traybalizim. Ɔl di prizɛnta ɛn prodyusa dɛn dɔn gɛt instrɔkshɔn se ɛnibɔdi we tɔk ɛnitin na ɛni program we dɛn biliv se de prich et, vayolɛns ɔ traybalizim, dɛn nɔ fɔ alaw di pɔsin fɔ kɔntinyu fɔ tɔk na di program afta we dɛn wɔn di pɔsin. Di pɔsin nɔ gri fɔ stɔp, dɛn i nɔ fɔ kɔntinyu fɔ de na di program. Dis na di disishɔn ɔf di manejmɛnt ɔf Radio Democracy 98.1 FM. Di program na Good Morning Salone. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu, ɛn insay di program wi de luk at wi fɔs ishu. Di Executive Chairman, Environment Protection Agency, Dr. Abubakar Massaquoi, se if gɔvmɛnt nɔ put strɔng lɔ dɛn in ples we go protɛkt di ɛnvayrɔmɛnt bay 2050, bɔt 300,000 pipul dɛn go tɔn displaced. Dr. Abubakar Massaquoi tɔk dis insay di ɛvri wik Tyusde prɛs brifin we di Ministry of Information and Civic Education kin ol fɔ tɔk bɔt tin dɛn we gɔvmɛnt dɔn de du. Wi ripɔta Mastan Sware gɛt mɔ ɛn go na ripɔt. Di kɔntri dɔn de fes plɛnti chalenj dɛn na difrɛn sɛktɔ. Wan pan dɛn na di ɛnvayrɔmɛnt. Fɔ ɛp adrɛs dat mek gɔvmɛnt bin kriet difrɛn dipatmɛnt ɛn ejɛnsi dɛn. Di Environment Protection Agency na wan pan dɛn we gɛt di mandet fɔ ɛp protɛkt di kɔntri ɛnvayrɔmɛnt. Bɔt aw i dɔn tan lɛk insay di pas mɔnt, de ɛn ia dɛn fɔ ɛp protɛkt di kɔntri ɛnvayrɔmɛnt? Di Ministry of Information and Civic Education bin invayt di ɛnvayrɔmɛnt sɛktɔ fɔ gi ɔpdet to di pɔblik as to wetin dɔn de apin na dis eria. Di ɛgzɛkyutiv chiaman fɔ Environment Protection Agency, Dr. Abubakar Massaquoi, bin stat fɔ tɔk bɔt aw klaymit chenj dɔn de afɛkt di kɔntri. In the same period, wi dɔn prodyus about 500,000 tons of charcoal and oil. If yu du di sem, fala di sem prɔsɛs ɛn mɔltiply am bay di emissions factor 5.7, yu gɛt sɔntin lɛk 2.8 million tons of carbon dioxide equivalent. Ɔl ɔf dɛn tin ya, if yu provayd fɔ di kɔntɛks, kin min impacts on water and land, on the societies, on the communities. For instance, i kin inkris wit PM 2.5 concentrations, the nature of pollutants within the air. I kin ivin bi dɔst in the simplest of terms. Ɛn da wan de, WHO se i de kɔntribyut to abawt 4 million deaths annually. 4 million pipul we de day globally, day because of the nature and extent of pollutants within the air. Ɛn Salon de kɔntribyut substantially to that bikɔs ɔf di kayn stov dɛn we wi de yuz, di kayn sɔri fyuɛl we wi de bɔn, di tif dɛn we wi de kɔt. Di tif dɛn we wi de kɔt ɔlso gɛt implications on food security and insecurity, bikɔs we wi klia di fɔrɛst, ɛvritin go kam. So most of the blackouts dɛn we wi de si ɔ di brownouts we wi de ɛkspiriɛns kin rizɔlt frɔm dɛn kayn tin dɛn de. Bɔt wetin Environment Protection Agency dɔn de du fɔ protɛkt di kɔntri ɛnvayrɔmɛnt? Dr. Abubakar Massaquoi ɛksplen. Windstorms, sea level rise de occur, aw i de prevail, wetin na di intensity, aw i de afɛkt human environments, ɛn ɔl ɔf dat data de ɛn infɔmeshɔn, wi de put am into formats we comprehensible to different agencies, different sectors responsible fɔ akt on behalf of government, fɔ rispɔnd to di concerns dɛn. Ɛn wi de put am into sɔm kayn ples, sɔm kayn platfɔm fɔ mek am accessible to una we na civil society, wɛda yu na jɔnalist we rikwaya infɔmeshɔn, ɔ yu na ejɛnsi ɔ dipatmɛnt within gɔvmɛnt we rikwaya da kayn insayt fɔ yu plan prɔpali ɛn fɔ rispɔnd adequately. Wi ɔlso yuz da data de as wi sɛkɔn fɔnkshɔn fɔ ɛp gɔvmɛnt fɔ du wetin wi kɔl risk management planning, fɔ dizayn policies, dizayn plans, dizayn strategies we go fɔ dil wit dɛn kɔndishɔns dɛn we wi de ɔbzav ova tɛm, we wi de aydɛntifay tru dɛn asɛsmɛnt. Dr. Abubakar Massaquoi kɛri ɔn fɔ tɔk bɔt wetin di kɔntri dɔn ebul fɔ achiv fɔ protɛkt di ɛnvayrɔmɛnt. In the recent past, las ia wi win, dat na bin actually di fɔs singular grant we wi win frɔm di Green Climate Fund, abawt $28.6 million, we gɛt fɔ ɛp wi fɔ intavin akrɔs 75 coastal communities. Ɛn dis so impɔtant bikɔs if wi nɔ du natin bɔt sɔm kayn climate issues, di risks we prevail naw across coastal communities, about 300,000 Sierra Leoneans will be displaced by 2050. So it's absolutely significant. Wi ɔlso dɔn mobilayz mɔni we Goba Valley, African Development Bank ɛn SMNet gɛt fɔ yuz fɔ strɛntin early warning systems frɔm di GCF. Dɛn ɔlso gɛt fɔ yuz am fɔ sɛt ɔp, fɔ strɛntin ɔ enhance the integrity of dams we dɛn gɛt currently. Wi dɔn mobilayz plɛnti, plɛnti ɔda projɛkt, 18 millions we a kin mɛnshɔn. Fɔ protɛkt di ɛnvayrɔmɛnt, difrɛn bɔdi dɛn gɛt rol fɔ ple, we mek di co-founder and executive director fɔ Youth Initiative for Climate Change, Esther Yeli Kamara, bin tɔk bɔt yɔŋ pipul dɛn rol fɔ protɛkt di ɛnvayrɔmɛnt. Allowing youth access to the green jobs. One thing, first of all, we Sierra Leone lack, most Sierra Leonean youth, is the idea about the climate crisis. Most of them don't understand. And when Mr. Massaquoi really talked about the difference between weather and climate, I observed the room of how everybody was silent and still because they come to find out that this is an important information. So in as much as we are designing programs for youth on green skills, you made mentions of them having university counselors where you're able for counsel them on courses. I think that's a very unique start for most people who want to tap into climate agriculture, most importantly, climate smart agriculture, fɔ mek shɔ se wi kɔntinyu fɔ prodyus mɔ dan wi de prodyus naw, and youth are leading that force. Another aspect is also when it comes to the skills development. Esther Yeli Kamara ɛnd ɔp se dɛn as yɔŋ pipul rɛdi fɔ wok wit difrɛn bɔdi dɛn fɔ protɛkt di kɔntri ɛnvayrɔmɛnt. Fɔ di Society for Radio Democracy, Mastan Soiree de ripɔt. Di program na Good Morning Salone, ɛn i de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy, 98.1 FM. As wi mɛnshɔn pan wan pan wi ɛdlayn stori dɛn se tide insay di program, wi go luk at difrɛn aktiviti dɛn we de apin akrɔs di kɔntri. Ɛn wan pan di aktiviti ya na di launching of the Sierra Leonean movie we dɛn kɔl Bɔmɛ. Ɛn fɔ kam tɔk bɔt dis Bɔmɛ fim, wi gɛt Adama Macaulay, we na produsa ɔf di Bɔmɛ muvi, fim. Good morning and welcome to the program. Good morning. Good morning and welcome to the program. Good morning. Wɛl, dat na Adama Macaulay, we na produsa ɛn ɔlso pat ɔf di Bɔmɛ muvi we dɛn go fɔ lɔnch very soon. Ɛn ɔlso insay di program, wi gɛt Momo Christopher Massaquoi, we na manija news current affairs of Amaze TV. Good morning and welcome to the program. Good morning, the listeners. Wɛl, i de ya fɔ tɔk bɔt di launch, opening of the Amaze TV ɛn ɔlso di difrɛn fasiliti dɛn we dɛn dɔn bring kam na di media landscape. Kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. Wi de kam ova to Adama Macaulay, we na muvi produsa ɛn ɔlso wan ɔf di pipul dɛn na di Bɔmɛ muvi. Di Bɔmɛ muvi we una de tray fɔ lɔnch, gi wi a bakgrawn. Wetin bring kam di aydia ɔf dis muvi? Bɔmɛ na a series, fɔs Sierra Leonean series we wi de op fɔ mek i go Netflix. When you hear the word Bɔmɛ, I understand say every Sierra Leonean knows what it means when you call Bɔmɛ. It's about the famous dump site we de na Akram and some of the activities dɛn we de go ɔn de. Bɔmɛ nɔto jɔs a stori, na a stori we wi rili de ɛkspɛkt fɔ inspaya yɔŋ pipul dɛn, ɛn ɔlso i de tɛl yu about the daily activities and societal problems dɛn we wi de go tru na di kɔntri. Oke, so pɔsin go want fɔ no wetin bring di inspireshɔn fɔ mek una gi di fim in taytul Bɔmɛ. Di fim in stori bes ɔn da patikyula dump site ɛn di say we di dump site located, bikɔs dat eria, wi nɔ fil se it's a proper area we a dump site fɔ bi, because just look at the surrounding. There's a lot of people around that place, you know, the environment tu crowded fɔ lɛ a dump site go de na da lokeshɔn de. So that is what bring up the inspiration about the Bɔmɛ series. Oke, so yu kin tɛl wi wetin na sɔm ɔf di ki tin dɛn we dis muvi fokɔs ɔn? First of all, i fokɔs ɔn di prɔblɛm dɛn we yɔŋ pipul de go tru, di kɔrɔpshɔn na di kɔntri. Let's say wi gɛt an episode wherein wi de tɔk bɔt di Kush, sɔri, di Kush prɔblɛm we wi gɛt na di kɔntri, we wi yɔŋ brɔda dɛn de tek, and at the end of the day, i de damej dɛn ɛn dɛn de fɔgɛt bɔt dɛnsɛf. Dɛn nɔ de rili kia bɔt dɛnsɛf ɔ dɛn fyuchɔ. So this movie is based on all that. We yu tɔk Bɔmɛ, wan tin we de kam na di maynd ɔf mɛni pipul na say we dɛn de trowe dɔti. Na a say we mɛni pipul nɔ go lɔv fɔ go. Bɔt una disayd fɔ taytul di muvi Bɔmɛ. Ɛn akɔdin to di muvi, i de tɔk bɔt so mɛni tin. Tɔk bɔt kɔrɔpshɔn, i tɔk bɔt drug abuse ɛn ɔda tin dɛn. Egen, di ishu ɔf taytul di fim Bɔmɛ. Way una tink se taytul di fim Bɔmɛ kin ebul fɔ chenj di narratives of the daily societal of life? It's a story we wi fil se go go out there, ɛn bikɔs fɔ lɛ pipul dɛn si rili wetin na di prɔblɛm ɛn tray fɔ put measures in place fɔ mek di yɔŋ wan dɛn ɔlso go ebul lan se di drug abuse ɛn we dɛn ɔl de into is not a proper thing for them to be doing. So lɛ wi luk at sɔm ɔf di ki tin dɛn. Yu tɔk bɔt kɔrɔpshɔn. Yɛs. Wetin dis muvi se bɔt kɔrɔpshɔn in wi yon sosayti? Oke, wi gɛt a karakta de we akt as a first lady. Her name is Christiana Kamara, but we name her as Antonia Wright. Her character is Antonia Wright in the movie. I play the role of a first lady wey she's involved into things wey we nɔ de ɛkspɛkt a gɔvmɛnt pɔsin ɔ a first lady of a kɔntri fɔ involve into. Oke. Yɛs. Oke, so wi go kam luk mɔ to di pipul dɛn we de pat ɔf dis muvi ya so. So naw, aw yu go rilet di ishu ɔf Kush we mɛnshɔn to di fim intaydul Bome? Oke, we wi bin de shut, wi go rayt insay di dɔmp sayt, ɛn a wish una kin, a nɔ no if una dɔn tek a luk at di vidio, wi videos dɛn we de out there. It's like there's like a base there wherein di yɔŋ bɔy dɛn de. If yu si dɛn, yu sɛf nɔ go fil gud bɔt yu Sierra Leonean brothers. Dɛn dɔti wit pɛnda dɛn, yu no, dɛn luk unhealthy, yu no, so. Oke, kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. In nem na Adama Macaulay, in na di prodyusa fɔ di fim taytul Bome. As in de ya so fɔ tɔk bɔt di lɔnchin ɔf di Sierra Leonean fim Bome. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu, ɛn naw wi de kam to wi ɔda studio gɛst, we na Momoh Christopher Massaquoi. In na di manager news and current affairs fɔ di Amaze TV. As in de ya so tide fɔ tɔk bɔt wetin Sierra Leonean dɛn fɔ ɛkspɛkt frɔm di Amaze TV in the broadcasting media landscape, afta we in go dɔn introdyus am. Gud mɔnin egen ɛn wɛlkɔm to di program Good Morning Salone. Gud mɔnin. Oke, so Mista Massaquoi, naw lɛ wi luk at, stat fɔ tɛl wi bɔt Amaze TV. Wɛl, akchuali, Amaze TV na sɔmbɔdi frɔm di UK we bɔn na Sierra Leone, we dɔn de na di UK, yu no, disayd se, wɛl, yu no, a dɔn lɛf mi kɔntri fɔ tu lɔng, ɛn a si di constraints in some areas, like in the area of the media, we at least, yu no, wi ɔl de praktis, ɛn se, yu no, a want fɔ kɛr go sɔntin we at least fɔ ɛp gɔvmɛnt, yu no, in terms of employment, yu no, at least there are certain things we pipul dɛn nɔ no, we a go mek dɛn bigin no. Ɛn so i kam ɔp wit a wise decision fɔ tek Amaze to Sierra Leone. Amaze TV is not only limited to TV, i gɛt di redio at hand we very soon a tink wi go kam ɔp wit am as wɛl. Ɛn so i bring in Amaze ɛn rɛjista Amaze. It was in 2019 i kam ɔp wit da initiative de. Ɛn dis na no less a person but James V.K. Yovoni, we de na di United Kingdom. Na in kam ɔp wit dis initiative. Ɛn we i kam ɔp wit dis initiative, i nɔ kam ɔp wit di initiative in a sense fɔ compete. I kam ɔp wit di initiative fɔ educate and promote the media landscape. Oke. Yɛs. Ɛn so we i kam ɔp wit dis, wi bin de fɔs na di IMAT. Bɔt bikɔs di ples tu smɔl, i se no. Bikɔs a kam fɔ ɛp di neshɔn, a go fɛn a bigger space we mek wi kam dɔŋ Pike Street. Ɛn so wi gɛt a staff of more than 40. Oke. Yɛs, so i disayd se, wɛl, dis na di tɛm fɔ lɛ a mek di neshɔn no se there is, I mean, a TV called Amaze. Ɛn so wi disayd fɔ lɔnch am di 24th, we na tumara. Oke, so wetin na di core vision biɛn dis Amaze TV we una de kam opin? Wɛl, akchuali, i gɛt a lot fɔ, lɛk, Amaze fɔ, lɛk, tray fɔ du. Wi, I mean, i de kam ɔp wit difrɛn tin dɛn lɛk entertainment, news, as a de se, music, culture, art, sport, heritage, films, documentary, so on and so forth. Yu no, as yu dɔn se, na man wit vision, yu no, very brilliant fellow, very young fellow. So i luk se, yu no, in as much as a nɔ de kam compete, bɔt a de tray fɔ mek an impact. in the media landscape. Bikɔs if yu luk tide, di midia, yu no, wi gɛt so many things dɛn we lacking. And so because of this, yu no, as a se, i nɔ de compete. Bɔt di pipul of dis neshɔn go luk which of dis, I mean, dis midia dɔn kam wit fɔ chenj di layf ɔ di sistɛm in the landscape of the media. Oke. Yu se the whole initiative started in 2019, even though tumara una de stat full operation. Bɔt lɛ wi luk sins 2019 to naw, aw i dɔn tan lɛk fɔ Amaze TV na Salon? Well, actually, you know, Rome was not built in a day. I kam ɔp wit dis initiative. Wi no di midia shaky. And so fɔ lɛk mount up, I mean, a TV station, yu no se nɔto a child's play. Ɛn sins da tɛm we i kam ɛn rɛjista dis TV station called Amaze, i gɛt so many things fɔ undergo. I gɛt so many things fɔ put in place. Ɛn a biliv se we i dɔn put ɔl dɛn tin ya in ples, na in mek i disayd se, wɛl, dis na di tɛm naw fɔ lɛ a launch am. Oke. We wi gɛt fɔ si tumara. Wetin na dɛn tin ya so we i bin de put in ples sins 2019? Wɛl, yu no se fɔ gɛt di actual pipul dɛn fɔ rɔn a TV station, I mean, in that modest system, yu gɛt fɔ tek yu tɛm. That is one aspect. Yu nɔ de jɔs grab bikɔs yu wan mek sɔntin, I mean, modern. Yu wan gɛt a whole system. So yu gɛt fɔ luk at di sistɛm we yu gɛt fɔ bring. Dɛn yu gɛt fɔ luk at di location, yu no, we yu gɛt. Dɛn di tin dɛn we nɛsisɛri, we yu nid fɔ de na da sistɛm de fɔ lɛk chenj di climax of di midia we yu de tray fɔ bring kam ɔp, fɔ mek a mak. Se, wɛl, I mean, dis na di tin we a bring ɛn i dɔn bring chenj na di layf ɔf di pipul. Wi go kam luk at di chenj we Amaze TV de bring kam na di midia landscape. Egen, a de tek yu bak into 2019. Yu earlier mention se sins 2019 to naw, there are a lot of challenges we una encounter along the line. Wetin na sɔm ɔf dɛn challenges ya so we una facing, bikɔs fɔ operate a TV station, I mean, a huge investment. Wetin na sɔm ɔf dɛn challenges ya so we una facing throughout that period dɛn de? Wɛl, a go nem but a few. Yu no se, as a se earlier on, fɔ bil ɔp, I mean, a modernized TV station, yu gɛt fɔ nid, yu gɛt fɔ luk at the materials needed. Ɛn fɔ ship dɛn tin dɛn de kam fɔ mek sɔntin. Ɛn Amaze TV, ɔl di tin dɛn we yu de si na di house of, yu no, di kɔmpani, I mean, na tin dɛn of new, materials of new. Yu no, in as much as, yu no, wi de na a kɔntri we ɛvribɔdi we yu de tek, i nid finance. Oke. Dat na wan aspect. Ɛn a man we nɔ jɔs opin di TV station ɛn lɛ pipul dɛn go de without dɛn nɔ de gɛt dɛn livin. So i tink bɔt dat. Ɛn we yu de tink ɔf ɔl dɛn tin dɛn na constraints. So yu gɛt fɔ tek yu tɛm. Ɛn a biliv se we yu dɔn tek di tɛm ɛn gɛt di amount of staff we yu go want ɛn pe dɛn, at least dat gi am da tɛm de ɔp to dis tɛm naw, we at least i nɔ mek no mistek. Yu ɔndastand dat ɛnibɔdi we de wok na Amaze, yu no, de satisfied, even not all, bɔt i de satisfied wit wetin, yu no, i de fɔ na Amaze. So dis na di kayn man wit that kind of, I mean, ideology we mek, yu no, yu nɔ de jɔs grap ɔp se, a de du sɔntin tide, yu stat fɔ du am wan tɛm without yu nɔ go ova am ɛn tink bɔt am, aw fɔ go bɔt am. Ɛn bikɔs da man wit that kind of initiative, that kind of brilliancy, yu no, tɔt am se, wɛl, a gɛt fɔ go systematically wit dis tins ɛn gɛt am kɔrɛkt. Oke. Ɛn na in mek, we i dɔn gɛt dis tin kɔrɛkt, i disayd se, wɛl, a go mek dis tin known to the nation. Oke. Yɛs. So naw una de kam opin di Amaze TV. Udat na una primary audience dɛn we una de target? Wɛl, actually, wi de target ɔl factor of life. Yu no, we yu luk at, wi de luk at government issues. Wi de luk bɔt, as a nem dɛn naw, wi de luk at, wi de go into entertainment, cultural heritage. Yu no, wi de go down to the root, the grassroots. So it's like Amaze not only limited for individual, but for all the people in the nation. Na in Amaze kam fɔ. Amaze kam fɔ sav Sierra Leoneans. Wi gɛt plɛnti tɛlivishɔn steshɔn dɛn na di kɔntri. Wich difrɛns wi gɛt fɔ si frɔm Amaze TV? Wɛl, na dat a de tɛl yu. When you look at, you know, different TV stations, even though, yes, di man kam nɔ fɔ, lɛk, compete with any media house, i wan mek a mak, lɛ pipul dɛn, na pipul dɛn gɛt fɔ luk se, wɛl, I mean, this station is the best. Nɔto wi gɛt fɔ se dat, yu ɔndastand? Bɔt di pipul dɛn gɛt fɔ chuz se, o, dis na di steshɔn we at least wi want, ɛn dis na di steshɔn we kam fɔ du di bɛst ɔf wetin wi want. Na in mek wi mɛnshɔn ɔl di eria dɛn we wi nidɛd. Yu no se wi de luk into certain tin dɛn we wi fil se maybe ɔda media houses dɛn nɔ de du. Wi gɛt program dɛn we wi outline. As a de tɛl yu, wi gɛt fɔ go into film show, cultural, art, sport, of course, music, so many tin dɛn we at least wi gɛt fɔ mek a change, yu ɔndastand, to the media landscape we Amaze de bring kam. Oke, kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. In nem na Momoh Christopher Massaquoi. In na di manager news and current affairs fɔ Amaze TV. As in de so fɔ tɛl Sierra Leoneans bɔt wetin dɛn gɛt fɔ ɛkspɛkt frɔm Amaze TV in the broadcasting media landscape afta we dɛn go dɔn introdyus am. Di program na Good Morning Salone. I de kam to yu layv frɔm di Society for Radio Democracy 98.1 FM. Yusɛf kin bi pat ɔf di program bay we yu go sɛn a kɔmɛnt ɔ tɛks mɛsej to di nɔmba 077981981, ɔsɛf yu go na wi Radio Democracy Facebook pej. Wɛl, insay di program naw na tɛm fɔ mek wi tek brek. Betomax, Bet to Win weekly sports bet promo. Bet a minimum of 10 leone with Betomax online at betomax.sl and stand the chance to win up to 25,000 leones every week. Yes, 25,000 leones every Monday. Don't miss out on free money. Wow! Place your bet now and get in on the action. The more you bet, the better your chances of winning big. Betomax. Bet to win. Bet smart. Win big. Win big. Win big. But remember, only 18 years plus and terms and conditions apply. Always bet responsibly. Yu de luk fɔ bayk we strɔng ɛn na di bɛst na di kɔntri? Lifan motobayk X-Max 125 de push yu ɔsul go fa. Fɔ jɔs 18,500 nyu lion, yu go gɛt fayn okada we de tek yu 80 kilomita stret frɔm Fritɔŋ to Port Loko ɛn bak wit jɔs 3 lita fyuel. Dis Lifan bayk gɛt ɔltin ɛn mɔ. 4-strok injin, fayv gias, prɛs ɛn kikstart, strɔng stil frem, LED ɛdlamp ɛn ɔl-teren taya. I ɔlso de kam wit 16 lita tank we de tek yu lɔng distans. Pat dɛn ɔlwez avelebul fɔ mek yu chenj ɛnitin we yu want. Di fɔs 500 kɔstɔma we de bay de gɛt fri aytɛm dɛn lɛk ɛlmɛt, vɛst, taya lɔk fɔ sikyɔ yu bayk, kichen, glasis, spɔt bɔl ɛn a staylish wɔch. Dis na fɔ mek yu ɛnjɔy yu mɔni. Rɔsh naw na 24 Men Motor Road, Congo Cross na Fritɔŋ, ɔ kɔl 077 360 000. Lifan Motorbike, built for the hustle, built for you. Yu de luk fɔ say fɔ kip yu mɔni ɛn fɔ mek yu biznɛs gro? Yu de luk fɔ we aw yu go kip mɔni ɛn ɛp pipul dɛn na yu kɔmyuniti? Wɛl, na di tɛm dis o fɔ kip yu mɔni wit ɛni kɔmyuniti bank ɔ Financial Services Association we dɛn de kɔl FSA, we de ɔlsay na Salon, bikɔs dɛn na gud padi wit gud kɔndishɔn we izi fɔ di ɔdinari man. Dɛn go gayd yu fayn fayn wan bɔt aw fɔ manej yu mɔni fɔ chenj yu layf ɛn yu pipul dɛn na yu kɔmyuniti. Mɛmba se we yu kip yu mɔni na bank we de nia yu, yu nɔ jɔs de kip mɔni fɔ baybay, bɔt yu de ɛp yu kɔmyuniti fɔ go bifo. So wetin yu de wet? Yu bi biznɛsman o, fama, pɛti treda, sɔri at pɔsin, ticha ɔ ɛnibɔdi, kip yu mɔni na ɛni kɔmyuniti bank ɔ FSA we de nia yu ɛn si aw yu layf go bɛtɛ. Mɛmba se dɛn bank ya de ya so te go fɔ mi ɛn yu. Di program na Good Morning Salone ɛn i de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy 98.1 FM. Wi gɛt Adama Macaulay, prodyusa Bome Movie, ɛn ɔlso Momoh Christopher Massaquoi, we na manija news, current affairs, Amaze TV. Amaze TV. Una kɔntinyu fɔ de wit wi na di program as wi de tek wan pan wi ɛdlayn stori dɛn. Di chiaman ɛn information commissioner na di Right to Access Information Commission, Dr. Ibrahim Segashaw, se di kɔmishɔn togɛda wit dɛn patna dɛn dɔn rivyu di Civil Service Code fɔ mek shɔ se pipul we kin aks fɔ infɔmeshɔn na pɔblik instityushɔn dɛn gɛt am bifo 15 wokin dez. Dr. Ibrahim Segashaw tɔk dis we di kɔmishɔn, wit sɔpɔt frɔm di Center for Law and Democracy, ol validation mitin fɔ 11 MDA dɛn bɔt di Right to Access Information Methodology Report we di kɔmishɔn ɛn dɛn patna dɛn de rivyu naw. Wi ripɔta Karifatu Conteh gɛt mɔ ɛn go na ripɔt. Di Right to Information Methodology Report na dɔkyumɛnt we di Center for Law and Democracy na Canada divɛlɔp fɔ mek di Right to Access Information Commission, we gɛt di mandet fɔ mek pipul gɛt aksɛs to infɔmeshɔn na pɔblik instityushɔn dɛn. We dis mɛtɔdɔlɔji ripɔt na wan we de ɛp di kɔmishɔn fɔ no aw dɛn de go abawt di aksɛs to infɔmeshɔn na di kɔntri, ebul fɔ aydɛntifay di chalenj, sɛf luk at di we pɔblik instityushɔn dɛn de gi infɔmeshɔn to pipul we kin aks fɔ am, ɔlso aw dɛn de rispɔnd, ɛn plɛnti ɔda tin dɛn we go ɛp promot transparɛnsi ɛn akawntabiliti na di kɔntri. Di chiaman ɛn infɔmeshɔn kɔmishɔna na di Right to Access Information Commission, Dr. Ibrahim Segashaw, stat fɔ tɔk bɔt sɔm ɔf di fayndin dɛn ɔf dis ripɔt. In terms of the FOI request dɛm, di 11 MDA dɛm we dɛn rikwɛst infɔmeshɔn frɔm, di sivil sosayti dɛm, ich sivil sosayti wi gi dɛm task, mek dɛn rikwɛst fɔ infɔmeshɔn. At least tri FOI rikwɛst dɛn fɔ mek frɔm tu MDAs dɛm. We dɛn dɔn du ɔl dɛn wok, at least out of the 11, wi gɛt abawt siks, sɛvin we rili rispɔnd. Wi bin fɔ wish fɔ mek maybe lɛk dɛn 10 ɔ 11 go rispɔnd, bɔt nɔto dɛn ɔl. So, bɔt dis go bi a learning curve. Di wan dɛn we nɔ rispɔnd, wi fɛn ɔt se sɔm chalenj dɛn de, bureaucracy and so forth. Ɔl wi kapchɔ am insay di ripɔt. So dat de go ɛp fɔ wisɛf. Dɛn di intavyu dɛm bak, wi fɛn ɔt se sɔm ɔf dɛm de proactively disclose infɔmeshɔn, bɔt nɔto dɛn ɔl gɛt platfɔm dɛm we functional. So ɔl dat de go kam pan di ripɔt. Dɛn wi go luk. So based on dɛn chalenj dɛn de, rɛkɔmɛndeshɔn dɛn de we di ripɔt dɔn proffer, ɛn dɛn rɛkɔmɛndeshɔn dɛn de go ɛp wi fɔ mek wi ebul impruv the environment of access to information in the country. Di Civil Service Code na wan pan di chalenj we dɔn de ambɔg di we aw pipul de gɛt aksɛs to infɔmeshɔn na pɔblik instityushɔn dɛn. Mek Dr. Ibrahim Segashaw kɔntinyu fɔ tɔk bɔt wetin di kɔmishɔn dɔn de du fɔ ɛp adrɛs dɛn chalenj dɛn de. Recently, wi kɔlaboret fɔ rivyu di Civil Service Code. Ɛn di Civil Service Code, wi dɔn bring am naw in harmony wit wi lɔ, we de se, for instance, di 15 wokin de nɔ fɔ go biyɔnd. Di tɛm we di bureaucrats dɛm fɔ gi pamishɔn fɔ di ɔfisas dɛm fɔ gi infɔmeshɔn nɔ fɔ go biyɔnd 15 wokin dez. Mek dat de naw na di reviewed Civil Service Code. So wi de op se dat de go bi oke naw. Going forward, wi de plan fɔ du a lot of capacity building workshops dɛm, fɔ wok wit di civil service organizations dɛm, Public Service Commission, HRMO, ɛn di civil society organizations dɛm, so dat wi go tren di pɔblik savant dɛm ɛn di sivil savant dɛm. Mek dɛn no se naw na culture of openness na in de na di kɔntri naw, nɔto secrecy anymore. So mek dɛn ɛp wi, mek wi mek di transition so dat wi go ebul diliva di kɔntri to one of full openness. Wi nɔ shɔ wɛda wi stil de na secrecy ɔ wi de na openness. We i bin de gi in keynote address, di Director General na di Sierra Leone Broadcasting Corporation, Madam Josephine Kamara, bin tɔk bɔt aw impɔtant dis mɛtɔdɔlɔji ripɔt bi. So as I was looking at the draft report, the 3-month compliance assessment, it took about 11 ministries, piloted it in 11 ministries, departments and agencies, alongside a separate review of the commission itself. This demonstrates RIAC's courage to lead by example. Very impressive. The structured methodology focused on four clear assessment areas: central, internal, proactive, and reactive measures. So those were the assessment areas. This is a bold step, institutionalizing the Right to Access Information Act of 2013. The methodology, with its focus on proactive and reactive disclosures, internal systems, and how complaints are handled, gives us a clear picture of what's working and where we need to do better. As dis validation mitin na fɔ 11 ministri, dipatmɛnt ɛn ejɛnsi dɛm, lɛk di Electricity Distribution Supply Authority, Ministry of Finance, Bank of Salone ɛn plɛnti ɔda wan dɛm. Mek di dayrɛktɔ na Bank of Salone, Dr. Molai Bangura, tɔk bɔt di chalenj we dɛn as bank de gɛt fɔ gi infɔmeshɔn to pipul. So banks, we are really like custodians of public trust, because the thing about the bank, if there is no trust, there will be a bank run. So there is always this issue of creating that public trust. And because of that trust, Chairman, that is why certain information. For example, if you go to me and say, "What's the health of this bank?" If a bank is failing tomorrow, I will not tell you, because there will be a big run on that bank, and it will create a whole, what we call financial instability risk, which might even create a lot of global economic risk. We saw the example of the global financial crisis when few banks went under, and then it created the domino effect, you know, in the global economy, and we all felt great. So what we really want to do is that citizens have to be clear and accessible and reliable data. So we also have really loads of data that we share of the banking services, products. With our banks now, we are also telling them, you have to make your pricing transparent, you know, so we have, like, what we call customer protection. These are all issues to bring some transparency to bear in the banking system. But banks also contribute significantly to amplifying the citizens' right by safeguarding data privacy and security. Dr. Molai Bangura ɛnd ɔp assure se afta dis validation process, dɛn go go bay di recommendation dɛn we de insay di methodology report fɔ si se mɔ pipul gɛt access to information na di kɔntri. Fɔ di Society for Radio Democracy, mi na Kalifatu Conteh de ripɔt. Di program na Good Morning Salone, i de kam to yu layv frɔm di Society for Radio Democracy 98.1 FM. Mɛmba se yusɛf we de lisin ɛn wach wi layv na Facebook, yu go bi pat ɔf di program bay we yu go sɛn a comment ɔ text message to di nɔmba 077981981, ɔ sɛf yu go na wi Radio Democracy Facebook page. Ɛn insay di program, wi de luk at anɔda issue. As mɛmba dɛn na Palimɛnt dɔn gri fɔ 10 pipul fɔ sav as High and Appeal Court jɔj, di Deputy Speaker na Palimɛnt, Honourable Ibrahim Tawa Conteh, se wan chalenj we jɔj dɛn de fes fɔ gi jɔstis na bikɔs pɔlitishan dɛn kin kɔl ɛn tray fɔ fos di jɔj dɛn fɔ chenj dɛn ruling on satin mata. Fɔ mɔ on dis, mek wi jɔyn wi ripɔta Cherno Jalloh. Magistrate Mark Gibba, proposed High Court judge. Magistrate Sir Nnogo Kekura, proposed High Court judge. Magistrate Susan Aisata Skelly-Tucker, proposed High Court judge. Magistrate Di Leader of Government Business na Palimɛnt, Honourable Matthew Nyuma, de prizɛnt bɔt 10 difrɛn pipul to palimɛnterian dɛn fɔ approval afta we Prɛsidɛnt Bio bin pik dɛn pipul ya so wit di advays frɔm di Judicial Service Commission fɔ go wok na dɛn difrɛn ɔfis ya. Lɛk ɔltɛm bifo mɛmba dɛn na Palimɛnt de gri ɔ dinay ɛni nominee, mɛmba dɛn na Palimɛnt kin se sɔntin bɔt di pɔsin. Ɛn fɔ dis approval, Honourable Abdul Kaim Kamara, we de riprizɛnt pipul na Kambia District, insɛf notis se plɛnti pan di nominee dɛn na yɔŋ pipul ɛn kwalifay. I nɔ bin wes tɛm wit in dibet, bɔt bin kwik fɔ kɔl ɔn dɛn yɔŋ pipul ya so fɔ go na dɛn difrɛn ɔfis ya so ɛn wok fɔ di intrɛst ɔf Salone pipul. But as citizens, are we satisfied with the judiciary we have? If you are not the CJ, you are not a magistrate, you are not a judge, are you comfortable that the judiciary we have today will work in your interest? If you are not a member of parliament and you are not well placed in society, are you comfortable that we have a judiciary that works for all? What does the public owe on our judiciary? What can we do as a nation to remedy the integrity and the good name of the judiciary? Yes, I caught the words of the Deputy Speaker one of these days. He says, when we make mistake as parliament, when the executive make mistake, the only people that remedy the state is the judiciary. What judiciary do we want to build? We insɛf de tɔk to dɛn nominee ya so ɛn mɛmba ɔf Palimɛnt dɛn, Honourable Ibrahim Tawa Conteh bin fɔs stat fɔ tɔk bɔt di kayn ɔf rileshɔnship we i gɛt wit dɛn difrɛn nominee ya, ɛn afta i dɔn tɔk ɔn dɛn ɔlmos wan bay wan, i bin mek wan impɔtant pɔynt bɔt wetin i biliv se dɔn bi di prɔblɛm na di jɔstis sɛktɔ. The Honorable Aissata Skelly-Tucker, few days ago, I called her, and that is part of the problems we face. Us. Every day we call them to change their decision. Us, we are the problem. Our people call us, and we are compelled to call them. And when we call them, because of our relationship, we are compelled to lean backward. And when they lean backward, we say justice has not been served properly. Justice is difficult. So I believe in your wisdom, because the Judicial and Legal Service Commission has already vetted and you have passed the fit and proper test. So we believe what we are going to say now. Insay in yon dibet, wan mɛmba ɔf palimɛnt frɔm di APC say, Honourable Usman Timbo, we sem we so na mɛmba ɔf palimɛnt fɔ pipul na Western Area Urban, bin fokɔs in yon dibet ɔn di kɔntribyushɔn ɔf dɛn jɔj ya so to pis ɛn nashɔnal kohishɔn. With the TIC report, one thing that was clear from that report was that the problems of this country rested squarely on the judiciary. And today, we are saying the same thing. Mr. Speaker, this is an appeal to the conscience of these men. The peace, progress, and unity of this nation rests squarely on the decision you'll be rendering in those courts. I call on you to understand the responsibility that is being placed on you, to understand that whatever you do should not be informed by politics. Frɔm di ɛkspɛkteshɔn ɔf Honourable Usman Timbo fɔ mek jɔj dɛn go ebul fɔ gi jɔstis no mata di pɔsin in stetɔs na sosayti, Honourable Indolo Gevao se jɔj dɛn dizav bɛtɛ kɔndishɔn ɔf savis dan wetin dɛn de gɛt so naw. Mr. Speaker, I also talk about the mobility of members of the judiciary, the dignity of the office of a judge, the dignity of the office of a magistrate, Mr. Speaker. I know the judiciary is constrained because of the resources that is assigned to them. I wouldn't say when I was at the interview panel and one of the candidates says, "I don't have a vehicle, I take the cab." It's unfortunate because if you take the total number of judges in Sierra Leone, they are not up to 40, if I'm not mistaken. I am pleading to the state to make available at least a vehicle for each and every High Court judge. That is vehicle, that is 40, 40 vehicles. Afta dɛn difrɛn stetmɛnt ya so, ɛn di Spika put fɔwɔd di kwɛstyɔn if mɛmba ɔf palimɛnt dɛn fɔ gri fɔ dɛn nɔmini ya so, di ɛntaya Os bin gri. Usay naw Majistret Margie Bah, Majistret Isatou Sellu Toka, Majistret Josephine Hinga, Majistret Santigi Ibrahim Sorie Bangura, Majistret Sake Kura, Miss Diana Kamara, Mr. Andrew Samuel Johnson, dɛn naw bi High Court jɔj, ɛn sɛf Honourable Justice Alfred Tommy Ganda, Honourable Dr. Justice Abubakar Binneh Kamara, Honourable Justice A. Simon Aliu go bi Court of Appeal jɔj. Fɔ di Society for Radio Democracy, mi na Chengno Jalloh de ripɔt. Di program na Good Morning Salone ɛn i de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy 98.1 FM. Wi de kam ova to wi studio gɛst dɛn. Wi de kam ova to Adama Macaulay, we na prodyusa fɔ di Bomem muvi. Una de lɔnch dis muvi. Tek wi tru di lɔnchin ɔf dis muvi. Wi de lɔnch dis muvi on the 24th of May, which is on Saturday. Wi lɔnch dis muvi on the 24th of May na di City Council Hall, which is tomorrow. Ɛn wi gɛt a lot we wi dɔn put in ples fɔ wi gɛst dɛn. Di prayzes fɔ di tikɛt are 250 for ordinary, 500 for VIP, and 800 for VVIP. Wi de ɛkspɛkt fɔ si plɛnti Sierra Leonean dɛn de fɔ go ɛkspiriɛns wetin wi dɔn du. Oke. Yu si, una dɔn put a lot of things in place fɔ di lɔnchin ɔf dis muvi. Yɛs. Wetin na sɔm ɔf dɛn tin ya so we Sierra Leoneans dɛn we gɛt fɔ atɛnd dis muvi, di lɔnchin ɔf dis muvi gɛt fɔ si? Wi gɛt a red carpet we de stat at arawnd 6:30, ɛn ɔlso wi dɔn tek kia ɔf di wɛlfia, ɛn wi gɛt fɔ gɛt a 360 foto but there also. Yɛs. Oke, so Adama, Bomem na di fɔs muvi we yu dɔn prodyus? Yɛs. Oke, wetin na sɔm ɔf di chalenj dɛn we yu fes during production of this movie? I would say the challenges are there a lot, dealing with the cast and also the crew members. Ɛn i nɔ bin izi bikɔs i bin rich a tɛm we wi bin gɛt fɔ stɔp fɔ sɔm mɔnt. So fɔ gɛt di kast dɛn bak, fɔ drɔ dɛn bak insay was not really easy. Sɔmtɛm wi go de na sɛt a wol de, wi de wet fɔ kast dɛn. Dɛn nɔ de kam. Oke. So sɔmtɛm wi gɛt fɔ kansul shutin ɛn wi west faynans fɔ da patikyula de bifo wi west faynans ɛn sɛn am bak to anɔda de fɔ gɛt di kast dɛn on board. Fɔ gɛt di kast na wan, ɛn fɔ mek di pɔsin we yu dɔn ɔlrɛdi gɛt fɔ akt in da eria de fɔ fit in to di karakta we yu want fɔ akt na ɔda chalenj. So aw yu ebul fɔ strategize ɛn si se di pipul dɛn we yu pik fɔ akt in di difrɛn karakta ebul fit in da wan de? Da say de, wi nɔ bin gɛt tumɔs chalenj fɔ gɛt di karakta dɛn we wi nid, bikɔs a tink bay di skript we wi an ova gi dɛn, ɛvribɔdi bin rɛdi fɔ kam on board fɔ kam fɔ du dis Bombe series. Wi nɔ bin gɛt tumɔs challenges de, rili. Oke, yu tɔk bɔt kast, di difrɛn pipul dɛn we de pat ɔf dis muvi. Udat na di pipul dɛn we de pat ɔf dis muvi? Wi gɛt Christiana Kamara, we na wan ɔf di lid kast dɛn, in tek di rol ɔf Antonia Wright. Wi gɛt John Adekoka, we tek di rol ɔf Ice, ɛn wi gɛt Seye Timbo, we tek di rol ɔf Yebu and also Dog Shit. We have a lot of them. Wi gɛt Dr. Salima, we na Nancy. Wi gɛt Gabizi also. Oke. Wi kin si sɔm muvi dɛn de we i kin bi ɔl Sierra Leonean muvi, sɔm kin miks both Sierra Leonean and Nigerians. In this case, na a ɔl Sierra Leonean muvi. Yɛ, na Sierra Leonean characters dɛn ɔl. Wi chuz Sierra Leonean bikɔs wi wan makit Salone ɛn di Salone film industry, so wi nɔ bring in ɛni foreign character or cast. Wi chuz ɔl fɔ Sierra Leonean dɛn. Oke, kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. In nem na Adama Macaulay ɛn in na di prodyusa fɔ di Bombe muvi. Ɛn de tek wi tru di launching ɔf dis muvi we go apin Satide, dat na tumara. We wi kam bak to yu, wi kin luk at sɔm ɔf di tin dɛn ɔ aw una intɛnd fɔ makit Sierra Leonean muvi stas dɛn in dis patikyula muvi. Kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. Di program na Good Morning Salone, ɛn naw na tɛm fɔ tek brek insay di program. UTB, Union Trust Bank, di gem chenja dɔn kam. As wi de lid, ɔdas de fala. Ɛn jɔs wit yu mobayl fon, yu go transfa ɛn risiv mɔni wit ease, spid ɛn sefti. UTB dɔn mek am pɔsibul fɔ kɔlɛkt mɔni na ATM mashin witawt di ATM kad. Na dat wi kɔl cardless ATM. Yu, di UTB kɔstɔma, go sɛn mɔni to ɛnibɔdi ɛn di pɔsin kin kɔlɛkt di mɔni na ɛni UTB ATM panɛl witawt ɛni ATM kad. Ɔl i kin du na fɔ jɔs ɛnta di rɛfrɛns kod ɛn kɔlɛkt di mɔni. Di UTB Kɔpɔ insɛf de. Wit dis UTB Kɔpɔ, ɛni UTB kɔstɔma kin transfa kɔpɔ wit in mobayl fon to ɛnibɔdi ɔp to 5 milyɔn leones. Ɛn wit di rɛfrɛns kod, di pɔsin kin go na ɛni UTB branch ɛn kɔlɛkt di kɔpɔ. Union Trust Bank, wi de ya fɔ yu. We're trendy and youthful, we're UBA. Yu na gɔvmɛnt ɔ prayvet wokman? Yu wan bay land fɔ bil yu drim os? Yu wan bay motoka ɔ na yu pikin dɛn skul fi yu want fɔ pe? Yu want fɔ fɔnish yu apatmɛnt ɔ wan sɛtul ɔjɛnt mɛdikal bil? Sɔntɛm yu wan travul. Wɛl, nɔ wɔri. UBA gɛt yu bak wit di UBA No Wahala Loan, we go mek yu gɛt lon as low as 5,000 ɛn as ay as 1 million New Leones. Yu nɔ nid fɔ wɔri bɔt ɛni kɔlatral. Wans yu de wok pas 6 mɔnt na ɛni gɔvmɛnt ɔfis, intanashɔnal NGO ɔ ɛni instityushɔn we di bank rɛkɔgnayz insay dɛn lon potfolio, yu go gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ pe am smɔl smɔl wit swit taymlayn we na ɔp to 4 yias wit no wahala. O yɛs, UBA No Wahala Loan dɔn kam fɔ yu. Lon we go gi yu peace of mind. So, wetin yu de wet fɔ? Jɔs rich fɔ di skay wit no wahala. UBA, Africa's global bank. One brand, partnering for progress. Best customer satisfaction. Di program na Good Morning Salone. I de kam to yu layv frɔm di Society for Radio Democracy, 98.1 FM. Insay di studio, wi stil gɛt Momo Christopher Massaquoi, in na di manager news and current affairs fɔ di Amaze TV. As i de ya so fɔ tɛl Sierra Leoneans dɛn wetin dɛn gɛt fɔ ɛkspɛkt frɔm di Amaze TV in di broadcasting media landscape afta we dɛn go dɔn introdyus am. So yu dɔn tɔk bɔt di Amaze TV ɛn udat dɛn na una targeted audience. So naw lɛ wi luk at wetin na sɔm ɔf di marketing strategies dɛn we una go yuz fɔ si se pipul ebul fɔ, we una go dɔn introdyus dis Amaze TV. Ɔrayt, as a de se, wi gɛt marketers dɛn we, of course, dɛn de wok wit wi as wɛl. Ɛn yu no se wit TV, wi kin yuz am as wɛl fɔ adverts, certain tin dɛn, yu no, ɛn i de go a wide way. Ɛn also dis na wan we fɔ, lɛk, yu no, wi de yuz fɔ advert, yu no, bikɔs wi de yuz una platfɔm naw. Oke. And the mere fact wi, yu no, as a de se, Amaze na a friendly institution we at least friendly with media houses, with companies, yu no, institutions. So ɔl eria dɛn ya wi gɛt fɔ, yu no, rayt ɛn si se dɛn no se dis kɔmpani na siriɔs institution. Ɛn so wi gɛt so many tin dɛn we na strategies dɛn we wi gɛt fɔ yuz fɔ, lɛk, mek wi makit Amaze. In fact, lɛk, fɔ naw, yu de si se Amaze, if yu de wach Amaze na klin, dat na wan as dɛn wi de sho games, sho Nigerian movies. Ɔl dɛn tin ya de mek, yu no, pipul dɛn bigin wach wi se, I mean, these people are serious. Oke. Ɛn wi gɛt so many tin dɛn we wi gɛt fɔ bring kam, yu no, we go mek pipul dɛn lɛk fɔ luk dis steshɔn, Amaze. Ɛn pipul dɛn we de lisin, mek i bia mi se wetin a de se is true, dat di steshɔn klin. Ɛn wɛn yu de wach ɛnitin, yu de si am se dis steshɔn min biznɛs. Oke. Yeah, so at least wi gɛt so many tin. Ɛn frɔm di launching tumara go tɛl pipul aw siriɔs Amaze bi. Bikɔs wi gɛt so many pipul dɛn we wi dɔn invayt, wi dɔn invayt embassies, wi dɔn invayt institutions, government, oppositions, et cetera, et cetera, fɔ kam di launching tumara. Ɛn frɔm de, wi de showcase sɔm ɔf di events dɛn we wi gɛt fɔ du. Wi introdyus am to di wan dɛn we wi invayt, ɛn wi rɛdi fɔ gi dɛn di bɛst kam afta di launching. Oke, wi gɛt AYV TV, SLBC ɛn ɔda wan dɛn sɛf we dɔn ɔlrɛdi dɔn ɛgzist, ɛn pipul gɛt a spɛsifik program we dɛn nɔ go ebul fɔ mis na dɛn difrɛn chanɛl dɛn de. So wetin Amaze TV gɛt fɔ fokɔs ɔn fɔ mek shɔ se if da tɛm ɔf da program de kam, pipul go ebul fɔ ste glu? Wɛl, I mean, a nɔ kam ya lɛk fɔ se a luk kɔmpitishɔn bitwin Amaze. It's not a competition. Nɔ, nɔ, lɛk, nɔ, wetin una gɛt fɔ fokɔs ɔn? Nɔ, wetin a de se, wi gɛt program dɛn aligned. Oke. And upon di program dɛn we aligned, dat go mek pipul dɛn de tune to Amaze, yu ɔndastand? A nɔ wan no wɛda AYV, SLBC de du program dɛn ɔ dat. Nɔ, wi gɛt wi yon we aw wi de wok wi yon, yu no, ɛn pipul dɛn de luk fɔ di bɛst. I think if we come up with the best, believe you me, dɛn go tune to wi, despite other stations. As a se, wi nɔ kam fɔ kɔmpit, bɔt wi kam fɔ du di bɛst. Wi kam fɔ du di bɛst. Ɛn dat na di aim and objective of, you know, the brain behind Amaze, we na no less a person but James V.K. Yovoni. And at least di staf dɛn as well, de wok towards, you know, the aim and objective of the CEO. Oke. Fɔ si Amaze kam ɔp wɛl. Yu go gri wit mi se di wɔl dɔn go digital. Sɔri, digital. Ɛn bikɔs ɔf di wɔl dɔn go digital, a lot of tin dɛn dɔn de apin. Wi gɛt ɔda TV, ɔda media houses dɛn we de na difrɛn social media platform dɛn. Wan, Amaze de na DStv? Wɛl, yɛs. What about other platforms dɛn, social media platforms dɛn? Yɛs, wi de na ɔl di social media platforms. So wetin na di chanɛl we pipul kin ebul fɔ tune to Amaze TV? Wɛl, fɔ lɛk YouTube na Amaze TV, rayt? Wi gɛt Amaze TV Sierra Leone fɔ ɔl di ɔda areas. So if sɔmbɔdi lɛk want fɔ go, lɛk fɔ se YouTube, aw i go ebul fɔ access Amaze TV na YouTube? Wɛl, yu de go to Amaze, dash Amaze TV, ɛn dɛn yu shat ɛn gɛt Amaze as well. What about, yu tɔk bɔt DSTV? Wetin na di chanɛl we Amaze de na DSTV? Nɔ, wɛl, I mean, di tɛknikal man de kin ebul go tru dat bikɔs mi nɔ de go dayv into dat. Bɔt di tɛknikal man, i no di chanɛl of which wi de go tru ɔl dɛn prosɛs de. Oke, kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. In nem na Momoh Christopher Massaquoi ɛn in na manija News Current Affairs program na Amaze TV. Kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. Di program na Good Morning Salone, i de kam to yu frɔm Radio Democracy 98.1 FM. Naw na tɛm fɔ tek brek insay di program. Gud nyus fɔ gal pikin dɛn. Olive B Academy dɔn kam fɔ yu. Fɔ bɛtɛ ɛn affordable ɛdyukeshɔn, di Olive B Academy, we na 100% Kristiɛn ɔl-gals bɔdin skul na Kerry Town, dɔn kam. Olive B Academy de provayd intanashɔnal ɛdyukeshɔn na a vɛri gud ɛnvayrɔmɛnt. Dɛn go shep tumara lida dɛn. Wit a STEM-focused Cambridge curriculum, we na sayɛns, tɛknɔlɔji, injiniarin ɛn matamatiks. Olive B Academy go mek yu gal pikin gɛt sɔba ɛdyukeshɔn, tich am fɔ bi gud lida, ɛn sem we so, bust in kɔnfidɛns ɛn sɛlf-ɛstim. A shɔ se yu nɔ want fɔ mis dis ɔpɔtyuniti. Admishɔns dɔn stat fɔ Fɔm 1 ɛn Fɔm 2 studɛnts fɔ di 2025-2026 akademik ia, ɛn skul go opin dis Sɛptɛmba 2025. Fɔ no mɔ, duya kɔl 073 244 444 ɔ 090 244 444. Yu kin imel wi info@olivebacademy.org ɔ visit wi wɛbsayt at www.olivebacademy.org. Na Olive B Academy, gal pikin dɛn go bi global lidas. Salone Commercial Bank dɔn kam wit nyu bankin prɔdɔkt dɛn fɔ mek layf izi. Wit Million Online Bank ɛn Million Mobile App, yu kin ebul fɔ yuz Salone Link mɔni transfa fɔ sɛn mɔni to ɛnibɔdi, ilɛk i nɔ gɛt bank akawnt. Transfa ɔ risiv mɔni na di sem bank ɔ ɛni ɔda bank. Transfa mɔni to pɔsin ɔ ɔfis, ilɛk yu nɔ gɛt di akawnt nɔmba. Bay Edsalight, pe ɔda bil dɛn, ɛn naw gɛt advans salari. Yu nɔ nid fɔ wɔri igen bɔt ɔmɔs mɔni de na yu an, bikɔs yu kin ebul fɔ pe fɔ tin dɛn we yu bay na supamakit ɛn ɔda shap dɛn wit di Quick Response Code pemɛnt. Jagba dɔn dɔn fɔ wi bɔsman dɛn. Wit Million Online Direct, yu kin ɔplod salari, pe ɔl yu sɔplaya dɛn, sɛl forex to Salone Commercial Bank, ɛn wach yu akawnt ɛnitɛm. If yu nid di ap, dawnlod am frɔm Google Play Store ɔ ɛni Apple Store, ɔ go na Salone Commercial Bank wɛbsayt, www.slcb.com. Sierra Leone Commercial Bank, delivering value. Di program na Good Morning Salone ɛn i de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy 98.1 FM. Di program de kɔntinyu ɛn wi de tek wan pan wi ɛdlayn stori dɛn. Sɔm pipul na Tambaka Chifdɔm, Karene Distrikt, dɔn rez kɔnsan bɔt sikyɔriti afta we dɛn alɛj se Gini sojaman dɛn dɔn tek plɛnti pat ɔf di chifdɔm ɛn ad am pan Gini. Dɛn pipul ya tɔk dis fɔseka kɔnsan dɛn se dɛn nɔ de si plɛnti Salon sojaman dɛn na di bɔda fɔ protɛkt dɛn ɛn dɛn land dɛn. Fɔ mɔ ɔn dis, mek wi jɔyn Musa Kamara. Sɔm wiks bak, di ishu ɔf Yenga bin kam ɔp, usay Gini dɔn tek da pat ɔf di kɔntri as dɛn dɔn bil militri baraks ɛn gɛt plɛnti soja dɛn de naw. Bɔt nɔto Yenga nɔmɔ Gini dɔn tek, as akɔdin to Office of National Security, ONS spokspɔsin Abdul Karim Will, insay Radio Democracy Good Morning Salone dis biɛn tɛm, na bɔt 30 difrɛn say dɛn Gini dɔn tek na Salon an. Fɔseka dis kɔnsan, Radio Democracy go waka na Tambaka Chifdɔm, di bandri bitwin Salon ɛn Gini na Karene Distrikt, usay wi tɔk to kɔmyuniti pipul fɔ no aw i tan lɛk oba de wit di we Gini de tek Salon land. Di big pipul dɛn se, usay dɛn sidɔm so, dɛn se yanda nɔto bandri. Di bandri de bifo. Bɔt wisɛf, wi nɔ gɛt da pawa de fɔ se lɛ dɛn kɔmɔt yanda. Usay dɛn, di big wan dɛn se na de di bandri de. Wi nɔ gɛt da pawa de, lɛ dɛn go sidɔm de. Wi nɔ gɛt da pawa de. Usay dɛn de so, as di big wan dɛn bin de tɛl wi bifo, wi gret granpa dɛn de tɛl wi se yanda nɔto Gini, ɛn de yanda na Salon. Dɛn dɔn kam sidɔm de. Di bandri ishu, Wetin wi mit di big wan dɛn de tɔk am, dɛn se dis watɛsay na in na di bawndri. Bɔt wi yon gɔvmɛnt, sɔm ɔf dɛn de kam, dɛn se yanda nɔto bawndri. Bɔt wetin wi mit na dis watɛsay, wi mit di big pipul dɛn de tɔk am fɔ se na in na di bawndri. Bɔt akɔdin to di gɔvmɛnt, dɛn se dɛn gɛt di map. Usay dɛn se di wan dɛn gɛt map, usay dɛn se if na so i de, dɛn ɛnta pan wi smɔl. Guinean pipul dɛn ɛvri ia dɛn de push kam fɔwɔd. We yu go Lagata, usay Sierra Leonean dɛn bin de, na de di Guinean dɛn dɔn kam sidɔm naw. I de ivin afɛkt di own source revenue generation insay di distrikt, especially Tambaka, in terms of tax collection. Yu de go na sɔm kɔmyuniti dɛn insay Tambaka naw tide, yu gi dɛn Salon mɔni, dɛn nɔ go ol am. Dɛn go tɛl yu se na Guinea mɔni dɛn de. As yu gɛt frɔm kɔmyuniti pipul, dɛn alɛj se Guinea dɔn tek plɛnti pat ɔf Karene Distrikt ɛn sɛf biliv se di rel we Guinea de bil naw fɔ du maynin na Nzerekore, sɔm pat ɔf dis rel, akɔdin to dɛn pipul ya, na insay Salon Guinea bil am. Tide, dis maynin we dɛn gɛt naw, i de ambɔg wi pipul dɛn, dɔn pwɛl bɔku os dɛn, we dɛn dɔn blɔk di wata naw. Ivin du maynin, dɛn dɔn ɛntaten na wi yon say egen bak, dɛn dɔn jomp kam insay. Bɔt di gɔvmɛnt dɔn kɔnsɛntret bɔt ya, na di sem tin bak we bin apin tu na Wenga. A ya bak, di sem tin de apin bak ya. Dɛn dɔn ɛnkroch insay wi land, kɔt akrɔs frɔm di biginin to di ɛndin. Ɛn misɛf de, a nɔ sidɔm. A dɔn tray fɔ du sɔm fayndins. A dɔn go as fa as usay di rel de, bak ɔf di rel, kɛr go GPS de wit ɔda pipul dɛn we go sho se na Sierra Leone. Ɛn wɛn yu go sɔm say bak ɔf di rel, dɛn tɛl yu se dawnlod Guinea map. Ɛn yu go di likes of dis Makuta ya, Madina Ula, dɛn dɔn ɛnkroch so mɛni land insay Sierra Leone. Ɔl dis na wan we kɔmyuniti pipul blem ɔn po sikyɔriti na di Salon bɔda, na di Salon bɔda. Rili, wi sikyɔriti fɔs dɛn we de na Tambaka nɔ de na di pɔynt dɛn usay wi ɛkspɛkt dɛn sɔpoz fɔ de, bes ɔn dɛn fasiliti, di lak ɔf dat. Wi, di prɔblɛm we wi gɛt na di sikyɔriti, na in luk po. I po fɔ wi na di sikyɔriti we wi gɛt na, i nɔ inɔf. Bɔda i fri fɔ dɛn. So di Guineans dɛn, dɛn kin kam sidɔm ɛni say we dɛn want. Bikɔs lɛk ya, i de kam insay ya, i kam du ɛnitin we i wan du. I kɔmɔt Guinea, i kam du ɛnitin we i wan du, na i du, i ritɔn bak. Pɔsin nɔ de we de stɔp yu. Dis bɔda ishu, i nɔ izi. Di advantej i bɔku. Di gɔvmɛnt nɔ ivin kɔnsɛntret na ya pat. Bɔt nɔto tide Guinea dɔn bigin fɔ tek pat ɔf Karene Distrikt. Insay 2011, Guinea soja dɛn bin krɔs ɛn bil bes insay Salon, ɛn dis bin wan lid to ɛkschenj ɔf fayarin bitwin Salon ɛn Guinea soja dɛn. 2011, dɛn bin bil ya, wi soja dɛn kam, dɛn nɔ gri, dɛn se na wi gɛt ya. Dɛn mek da ala ala de, di soja dɛn nɔ gri. Te i bin wan bi fɛt bitwin dɛn. Da ala ala de, dɛn kɔmɔt ya, dɛn go bifo yanda, dɛn go bil de. Yu de ɔndastand? Na Guinea dɛn dɔn go so naw ɔ na stil Salon? So bay rayt na wi gɛt de. Usay dɛn go bak? Yɛs. Bay rayt na wi, bikɔs di mango dɛn we dɛn de de so, na wi yon pipul dɛn go plant dɛn mango dɛn. Na in mek dɛn kɔl yanda Makuta ya, we dɛn se yanda na Makuta ya, na wi gɛt de. Insay bɔt di 10 awa waka we a du na di bɔda na Tambaka, Karene Distrikt, a fɛn ɔt se Salon soja dɛn nɔ plɛnti na di bɔda krɔsin pɔynt dɛn ɛn sɛf de fa frɔm di bɔda ɛn di say dɛn we dɛn tap, dɛn gɛt os prɔblɛm. Lisin to kɔmyuniti pɔsin na wan ɔf di eria dɛn we dɛn soja ya tap na di bɔda. If dɛn kam na, na wi de asist dɛn fɔ didɔm ples. Dɛn nɔ gɛt say fɔ pan bɔdi we na pan bɔdi, dɛn nɔ gɛt say na. Misɛf, a dɔn tɛl dɛn dis. A se lɛ dɛn sɛl dɛn bɔsman dɛn. Lɛk se na tu rum sɛf. Lɛ dɛn mek am as pan bɔdi we dɛn kam na. Na de bɔku. Dis na sɔm ɔf di chalenj dɛn we mek Salon soja nɔ prɛzɛnt na plɛnti say dɛn we Guinea dɔn tek frɔm Salon na Karene Distrikt. Ɛn a bin put dis kɔnsan to di Director of Defence Public Relations and Communications, Colonel Issa Bangura, insay di ɛvri Wɛnɛsde polis prɛs brifin. The accommodation issue na a challenge to the armed forces, but challenges can be challenged. That is why the current leadership of the armed forces, dɛn de luk ɔl to dɛn tin ya. Most ɔf dɛn eria dɛn we wi gɛt soja dɛn. In those days, we a de na Kambia, we a de na Forward Patrol Base, na Yumkella ya, na thatch houses na de wi de slip. We ren de kam, wi de sok. But we are comfortable. Bɔt tide we yu go de na difrɛn angul. Dɛn gɛt ad wɔls, na de dɛn de slip, dɛn gɛt layt, dɛn gɛt wata. So dat dɛn de tren fɔ bot sityueshɔn. If i kam pan kam, the most dangerous course of action, i nɔ go na in os fɔ go de we i de fɛt. I de fɛt na di jɔngul, i de fɛt say we na tɔŋ, i de fɛt ɔl dɛn tin dɛn de gɛt am. Salon de ɔn diplomasi fɔ Yenga ɛn ɔda land dɛn we Guinea dɔn tek frɔm Salon, bɔt Guinea de advans fɔ tek mɔ land na Salon. Dis mek a aks Colonel Issa Bangura if Salon gɛt di mayt fɔ tap Guinea ɔn aw dɛn de tek Salon land. Wetin wi nid na force multipliers. Wi nid training. Wi nid force development. Wi nid morale. That's done. A well-trained platoon we na 30 mɛn go dislodge a battalion of soldiers we na 1,500 we nɔ well trained. If the will to fight is there, you have the force multipliers we go sɔpɔt yu. If wi de fɛt, na a just cause, bikɔs naw wi de akt as wi de difɛnd wi land. Nɔto wi go occupy ɔda areas. Na ɔda pipul dɛn kɔmɔt kam occupy to wi. So to wi, i justify, morally justify. Yɛ? So, ɔlman nɔ fia o. Di 2025 Global Firepower Index rank Salon Army 140 out of 145 kɔntri dɛn na di wɔl. Ɛn wit ɔl dis we de apin, pipul biliv se i dɔn du fɔ mek gɔvmɛnt impruv di kɔntri ami fɔ ɛp protɛkt in pipul frɔm external aggression. Fɔ Radio Democracy, Musa Kamara de ripɔt.